Kardom Karbi Anglong, pini ilitum kaprek kaprek alam le damde aphrang neli nangtum aphan chethan ingtung, neli ke political amonit ta kali, lapen ke organization amonit ta kali, neli ta nanglitum ason thakthak common man, mate chongdat chot abang. Setame neli ning dukpik hangyang, lasi pini neli isi hini political atum aphan setame pale dam dokok ta thek. Lasi halaso ajakong na pensi neli longlo ma pulo tangte athe itum along, Indian Constitution Article 19 along ilitum aphan jakong nangpitanglo je, itum kadokave setame freedom of speech and expression. Itum ning hang kaningjedunji, ning alam kachepaklangdunji ajakong lake kadokave itum atum aphan setame nangpilaplo lake. Lasi nangli neli setame komane abangphu ma keja abang jongsi chokchedetlo tangte ilitum ka-criticize dunji mate kipudunji ajakong abangke dolo lake. Lapusi neli halaso ajakong pensi pini lam ningjeponji. Ilitum chelang dam senang, itum Karbi Anglong along non kopipi akesung photang ma, di, kechengsi itum chelang lonang, neli ha khelo khelo an kelang damdelo, penang an la itum Charchim Phrisek. Charchim Phrisek along setame ko-an lone itum sung nanglo, Arleng atumsi sunglo, bang le nai sungdun kali. Lapen det ke ako aphi itum aso angjir di Sumila, alang setame kesung nangpolo. Laso aphi ako itum lang dam lonang, non het jong, Kalitang Bidya Sing Lekthe itum a-iklo, alangli setame nangpolo. Ladet pen ako ingsamri po ma pu ako non nangklang thulilo, lake Kalitang Dipendro Phangcho. Alangliphan setame, bang kanghu atum alangli kanghu puchi ne pusi pu bhara kehangpon pensi alangliphan, nep longcheklo, lapen nep longchek pen jail arlo thapthotlo, jail arlo pen pini arni ke ran damjuiji itum theklong lake. Itum Arleng atum aphan nangkechenek kali pulo tangte kopilo lake itum. Lasi itum Karbi Anglong Arleng kethe politician atum kelang damlo abangke kecheng ako ke, "I'm against the corruption, against corruption." Neke corruption abirudhe, corruption abirudhe pulote mo haidet aphi lote neke corruption abirudhe pulo puson saide ilitum Arleng, Karbi Anglong Arleng kethe atum ke. Lasi, Karbi Anglong ke lapu-an lo. Lasi neli nangthan isi alam pajirmi dam ingtung. Penanso banghini dolo tangho. Penanso banghini latum, mondir damlo. Mondir damlo, arnam chardom damlo. Amatsi ke halaso kardom ho, bom ahut apiso abang penan aphan ardom pilo tangho. O Arnam, la ne penan aphan komat, mat ma kapasiksak, latum aphan an nangpavir etha pu tangho. Amatsi alomso aphi ardom tangte aphi munthi loilo. Ne kardom chokchedetlo le laho. Ne penan aphan pasiksak nai ke ne henlo pu tangho. Lake kopilo ma pulo tangte non itum Karbi Anglong situation lo de. Politician atum pupo, kecheng ako ke latum agenda ason ason doji. Karbi Anglong aphan lason kachelar vanpo. Lapen komat ma kapasiksak abang aphan ke ne, plung aji pu. Mate, Karbi Anglong alongle ke ne echetnat ta majok handa pipe pu. Setame mo last keklang thuji abangke Karbi Anglong kapasiksak nai ke komat atumlo ma pulo tangte alangtum methang amat henlo. Lake halaso ason thakthaklo. Lasi chelang namelo pulo tangte ajat punon ajat punon bang epho phereng ne kesung dun ne ma atumlo ma pulo tangte itum di, non ason common people itum kedukdet atum, chongdatdet atum, lasi sung le sung bang epho phereng ne. Lasi justice abangke kenangsot, justice abangke longvek nangpo, la non ason son ke lake lapuson apran karmutdet ajat lahai ke lake kechokche pamelo lake. Lapusi itum justice abang longvek nangpo, sitame pini arni an sitame neli theklonglo je thangnat sitame klem pipe ma pu. Arleng kethe atum sitame, non an sitame theklonglelang. Lasi Karbi Anglong abangke justice ahormu abangke England pi. Mate ning chethe damlo dak. Pi apot ma pulo tangte chuhet ala, asapso hulustur chelong Meghalaya atum sitame. Halaso sitame abangke bangpho atum apran damlo. Hala dak Arleng kethe CM loge loge si halatum aphan compensation ipi. Thang bang pader de pin pen. Sitame dak itum Karbi Anglong chelanglo pulo tangte, oi, adet budi kachelongji aphan ta kesung. Lasi ning dukpik hangyang itum Arleng atum lapuson abatai batai kesung kepho apot he. Ning chedukpik hangyang. Ha, itum Karbi Anglong along ke Arleng hian si chechongthui ra, chechongthui ra ja. Mane pusi party ngerelo. Bang, khei han jongdam jok plot hangyang an. Itum men na. Karbi hian amatsi adi. Lasi non along trending ke pipilo ma pulote itum theklong. News along sitame, arnivang sitame kopilo pulote sakori kejor kachonghu, sakori kenam kachonghu, lake non along ke trending lo. Lapen ke la four lane alongle aputhak tangka kechopidun, la thuke, lasi la Arleng hian kachinghon do ave itum dak le lang-ang de. Arleng hian kachinghon do pulo tangte lason klem pipe dei ke. Sakori amen pen tangka la-an la-an alakh alakh hang pensi halatum ta kedukdet, kedukdet pen sitame achethe asap dak bang me muchotji mene pu aphan si halatum sitame alongle phelang chejordet pen sitame halahai asakori cho-en unpo, chonamdunpo. La ta kelong tam dak lo. Hala keklempi atum ta klempi pame atum ta kali, kenam atum ta kenamlo. Atangka abang ke halatum abang ke cholong bin long bang. chodet. Aling hian si lapu lapen chechongthuire, chechongthuire. Lasi hala four lane along sitame itum news along theklonglo, halaso four lane alongle alam ke sitame hala sitame theklonglo. Bang kaprek alongle apharman ke choli itum Karbi Anglong Karbi hian akhi si chingsokre, avi Karbi hian si ivi chingsipre lapu ya itum Arleng atum ke di. Si Karbi Anglong achelari aphan ke sungpik hangyang. Karbi Anglong hemprek aphan bang mathathedet si me bon. Hemprek kelong ke lake arjang hang bom der pote anate itum hemprek kelonglo pu chipudam me. Lasi Karbi Anglong pachelarji, pachelarle lake nangli lapen neli. Ilitum arideng alongsi dolo. Lasi itum Karbi Anglong kacheraikomji, mate kapachingthurji aphan kopi itum klem nangji ma pulo tangte itum keklem pon nangji ke lahenlo itum education ahin abang itum paphrangdunpik nangji hala, kacharli ahin abang itum encouragement pidunpik nangji hala lapen itum pen next, itum pen amuso atum aphan sitame lapen itum methang sitame. Kali pulo tangte itum adet cheraikom thekthedetji. Itum langdamlo nang non sitame itum Karbi Anglong along ke penang an atum ke documents kave ta dopiklang, voter ID kave ta dopiklang, ason ason documents, PAN card, Aadhaar card, lahai kave sitame dopiklang, pi apotlo ma pulo tangte alangtum kachinine apot, la kenangsot kachinine apot. Lasi lahai lapen ke det longri kosonsi cheraikom nangji ma, la sitame itum kachinine dopik hangyang lang. Non lasi lahai chini labi pulo tangte itum kacharli ahin abang paphrang nangji. Kali pulo tangte mo aphi ke itum ke oso jangtang aphi prak kangthinpo. Si oso jangje ako si itum aprak kangthin nangpo. Anlote itum methang adet sitame chingthurpo. Lasi neli ningje chokche do pangte nangtum japontha, lasi neli padingdelo lang.